Baby, I love you unconditionally. Lyrics written and spoken by Slađa Ćurić. You lit the path of my life. Like the sunshine, you crawled slowly through the cracks of my broken soul. You took all the parts carefully and bonded them with love into the brand new me. Like the angel from above, you loved me tenderly and mended my heart carefully. I could not recognize myself anymore. I lived my days in your magic glow. Every day I was afraid that your light will slowly fade. So I hugged you tighter and held you longer, whispering in your ear, you are my healing and my believing. Baby, I love you unconditionally. Dušo, volim te bezuvjetno. Stihove napisala i govori Slađa Ćurić. Osvijetlio si moj život kao sunčeva svjetlost. Lagano si se uvukao kroz pukotine moje slomljene duše. Uzeo si sve dijelove pažljivo i sa ljubavlju si ih spojio u potpuno novu mene. Kao anđeo sa neba, nježno si me volio i pažljivo moje srce liječio. Nisam više mogla prepoznati sebe. Živjela sam svoje dane u tvom čarobnom sjaju. Svaki dan sam se plašila da će tvoja svjetlost polako izblijediti. Zato sam te grlila jače i držala duže. Šaputala sam ti, ti si moje iscjeljenje i moje vjerovanje. Dušo, volim te bezuvjetno.